banget dengan 1751. Dengan garansi 24 bulan untuk motor, dengan bobot mesin yang bisa menekan ke permukaan lantai, menjadikan proses kristalisasi lebih cepat karena mesin berat. Dan mesin ini dapat digunakan non-stop 24 jam tanpa henti, karena motor mesin tersebut adalah motor dengan power 1,5 HP. Terbukti kehandalannya, ya. Silakan jangan ragu untuk memiliki mesin ini. Pengoperasiannya sangat mudah, sudah dilengkapi dengan aksesoris. Gampang digunakan operator. RPM yang sangat tinggi, 135 RPM, ya. Mesin bertenaga, ya, dapat didemonstrasikan dengan menaruh beban di atas. Naik dulu di atas, dulu di atas, Pujar. Ya, bisa dibuktikan dengan kehandalannya. Mesin by Electroclean itu semua mesin yang kuat, ya. Manusia dengan beban 67 kg dapat digunakan untuk sebagai berat manakala diperlukan untuk penekanan ke lantai, ya. Sangat kuat, bertenaga. Ya, kita lihat cukup sangat bertenaga, ya. Menambah performa mesin ini semakin kuat, ya. Ya, miliki mesin ini sangat bertenaga dengan harga yang lebih terjangkau dan garansi lebih panjang, ya. Sekian dan terima kasih.